RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta ñane kũ rehe. Ñane kũ ñane pytyvõ heta mba'épe jaisu'u hag̃ua, ñamokõ hag̃ua ñane rembi'u ha jaikuaa hag̃ua mba'eichaitépa he'ẽ umi tembi'u ja'úva. Tekotevẽ ñame'ẽ ñande aguyje Ñandejárape ñande jurúre ha jajesareko ñañe'ẽ mboyve. Ñandejára ñe'ẽ lívro Proverbios capítulo 18 versículo 21 pe he'i, Ñane ñe'ẽre oĩ jeikove térã ñemano, opa mba'e ja'éva oñamyengoviáta ñandéve. Ñane kũ tuicha mba'e, ikatu omoñandu porã mávape hemiandúpe térã oporombohasy. Ajépa tuichaite mba'e ñane kũ, tekotevẽ jaipuru hekoitépe ñane juru. Umi mba'e osẽva ñande jurúgui ndaikatuvéima ñambyaty jey. Ñandejára tañanepytyvõ jejapy'amongeta hag̃ua ñañe'ẽ mboyve. Iporãve jaipuru ñe'ẽ oporomokyre'ỹva, jaipuru ñande juru ñambo'e hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ ñande rapichápe. Ñamomba'eguasu Ñandejárape ñande juru rupi. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.